Jason, sino ka? Chelsea. Rararo siyang slime. Sige. Yan, guys. Yan. Test. Test. Ano kulay? Sabi mo purple. Purple. Four. Mahulog ka. Sorry na. Excel. Tara. Hi ka. Hi ka. Ala si Excel. Hoy! Ayoko ka. Si Excel, guys. Si Excel. Si Excel, guys. Si Excel. Si Excel, guys. Ganda, guys. Parang. Yummy. Like and subscribe na kayo nga. Subscribe na marami. Ito, guys. Pwede nyo itong i-install kahit wala na internet. Itong DIY. Kahit wala na siyang internet. Yan. Walang yan. Search nyo lang sa Play Store. DIY slime. Ayan na. Bye-bye, guys.